Cepetan, dipencet tombol merah. Jangan lupa. Itu tanpa presence dari ownernya, tapi bisnisnya tuh jauh. Halo Bu Devi, Pak Oki, bos, saya bos. Ini big boss gua nih, Bang Ijul, sehat? Anak gimana anak? Alhamdulillah. Bu Kiki gimana Bu Kiki? Hai, pagi-pagi loh. Pagi-pagi kita makan dulu. Pagi-pagi udah Raffi. Raffi Ahmad. Kok bibirnya bisa gitu deh? Rayanza, Kok bibirnya bisa gitu deh? itu mirip siapa sih? Kamu coba tuh bibir tuh lancip kayak kamu nih. Mana? Nih. Oh iya. Aduh. Jangan diganggu dong, dia lagi tidur, Enggak, kasihan. dia kalau tidur malam bagus dia tidurnya. Hah? Dia tidur malamnya bagus. Jadi ngorok. Enggak, maksudnya lama gitu tidur malamnya, enggak kayak yang Kamu nanti jam 3 bangun biasanya. Bangunin aku ya jam 3. Lagi berjemur ya? habis jemur minta nenek. Oh, udah jemur. Udah. Yuk, hey, sudah jemur pakai matahari. Mana mataharinya nggak ada? Di situ di kursi. Waduh. Ini gitu, pegar gitu, Aus, Papa. Oh, sudah kamu lagi, ya? Ya. Hai. Hey. Hello. Pa, boleh nggak saya ke rumah Farel? Sama siapa aja? Sama Arik. Terus sama Semi. Nih, sama Femi. Aduh, ada anak bujang pulang sebentar mau lihat adiknya ya? Hah? Pulang sebentar mau lihat adiknya apa lihat mama? Ayo tuh. Bukan ketemu mama. Terus mau pergi lagi. Gitu. Cuma mau lihat. Bawa. Hah? Boleh bawa. Ya Allah, emang tas mau dibawa-bawa? Bekalin tolong bakal. Bekal apa? Pepe. Enak banget. Aku suka pempek. Adiknya juga suka kali ya. Aduh ya Allah, Masya Allah. Kangen nak, pengen pulang sini tuh kangen sama adiknya. Sayang banget ya. Hah? Ya. Kan bisa langsung aja pergi. Dia tahu. Terus ngapain pulang dulu? Mau ngapain sih pulang dulu? Lihat adik. Aduh. Bangun ya. Ayo. Aduh mukanya, mukanya gitu. Aduh, mukanya kayak kacang-kacangan ya. Oh,